personne qui aurait peur d'adopter un chien en refuge ou d'association, de se dire qu'il sera toujours stressé. Je crois qu'on peut réussir à avoir un animal détendu malgré la souffrance de l'abandon qu'il a pu vivre, du moment qu'il a compris qu'il était dans sa nouvelle famille et qu'il lui arriverait plus rien. Tout va bien. Faut attendre 3 mois. Nous, on a vraiment vu la différence. 3 mois, ça fait... Pardon, je l'ai réveillé. Ça fait toute la diff. Hein, mon toutou. Oh oui, mon chat. Oh oui, mon toutou. Oh.